И коронавирус юьйцуш суна а хеза интернет чохь нахала яьлла, чӀогӀа гӀараяьлла юьйцуш ю иза. Цу хӀуманна Дала ца динарг хир дац аьлла хета суна, тӀаккха массо а хӀуманна Делан лаам бу, тӀаккха вай, алхьамдулиллахӀ, Дала динчунна реза а ду, тӀаккха истори, дуьненан истори юккъехь вайна хууш ду, 18-чу векехь а грипп кхетта, ах дуьне грипп кхетта, лазарш а хилла, тӀаккха шорта нах бала а белла. ТӀаккха цундела хӀинца юьйцуш йолу коронавирусан кхин башха саготта вац, хӀунда аьлча хӀинца уже инновационный ю вай мел долу хӀума, цу лазарана лоьраш цхьа дарба карор ду аьлла хета суна. Кхузахь кхоъ ву боху иштта цунах и цамгар тӀеяьлла. Ас ойла йича, нохчашна цхьа а цунах кхерам бац аьлла хета суна. ХӀунда аьлча хьонка бууш болу нохчий буй, оцу хьонкано и хӀаллакйина и коронавирус дӀайоккхур ю аьлла хеташ ву со. Иза оцу интернет чохь дийшира ас цунах лаьцна, и хьонка дукха цамгаршна дуьхьал а бу, вай исторехь гуттар хьонка бууш болу нохчашна и цхьа а кхерам бац аьлла хета суна цунах. Хезна суна уже бардо хьакхаьчча иза. В первую очередь это гигиена. Вирус передаётся через рот и через нос. Например, шу лифт чохь хьаладоьдуш аша кнопка тӀетаӀаяхь, потом тӀеяла мегаш ю иза, хаа хир ду иза. А вторую очередь я начала принимать тминные семена. Цхьаболчара масло принимать до и ца лов олу, там с печенью проблемы. Ну, со сайх хилла печень царна проблемаш, поэтому я принимаю тминные семена, через кофемолку пропустить дой каждое утро. И ещё семь фиников, как сказал наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Китайхь дӀа а йолаелла, тӀаккха кхуза Франци а сехьа яьлла аьлла хезна суна, АллахӀ Дала лардойла вай цунах бакъволу, кхераме болезнь ю иза. Маскаш, лекарстваш пока эцаза ю, бакъдерг дийцича. Ну, я слышал, что с Китая, Китайера иштта сехьа яьлла аьлла вирус уже во Францию. АллахӀ Дала лардойла вай бакъволу, кхераме болезнь ю иза. Я думаю, прежде всего, уггар хьалха, мы должны соблюдать гигиену. Ну, цӀено, цӀена лелчхьана хаза, по сунне, я думаю, нам ничего не грозит. Уггар хьалха АллахӀера ду иза шадерг, Дала лардойла вай массо а вочунна. Коронавирус, ма телевизор чу, радиош чу, массо а метте юьйцуш. Хьоьга бакъдерг дийцича, ас ойла ца йиллина цу хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча хӀунда ма хаара, шадерг Делера ду. Но сан жима волу вашо йийцинера соьга цхьа грипп санна хӀума ю, и цо со даже велла а велла, цо соьга аьллера, от гриппа 10 эзар саг ле шарахь, окху Францехь, суна схьахетарехь. Так что и кхераме хӀума ду, кхоьруш болу нах, суна схьахетарехь, цунна антидот йоцу дера, цундела кхоьруш, ну, маскаш оьцуш, цхьа коьртана дукха ойланаш еш хир вац.